inna town. Rex the country mongrel, dem can't hold him down. Walk through zinc fence. Mek wi go grab di mongrel dog now. Him nah know wah a come. Yeah man, Rex cyaan stop wi, mi tell yuh. Mi seh wi haffi surround di yard quick. Billy Goat, mi have a work fi yuh mash. Mi hear Mr. Chin over him yard a plan fi nyam mi food wid him friend dem. Link mi now, mi G. Nuh seh a word, mongrel. Mi a reach yuh foot now. Rex, wah yuh seh a gwaan now? Billy Goat, mi waan yuh buck down di whole a dem. Just show mi di yard weh di whole a dem deh, mongrel. Everybody a go a ground like yellow yam. Buck down da fat one deh, Billy Goat. Watch her, Billy. Grab her now. Grab da Chiney looking bwoy deh. Come yah. Hey, bwoy, stop run. Hold dem, Billy. Don't try diss di mongrel. Hold da buck yah. Come now, Billy Goat, before dem call police. Mek wi tek weh wi self fast. Mongrel, wi cyaan mek dem curry mi Christmas, so mek wi tek weh wi self. Billy Goat, it look like dem mash up bad bad. Everybody deh a ground like yellow yam. Billy Buck, mi a go back down a Patsy. Gwaan lay low till everything cool off. Mr. Chin done mark yuh face. Rex a talk bout mi fi keep low. Mi nuh have time fi dat. Him fi know a mi name weh mi name. One Billy Buck, never two. Mi, mi, if yuh see nobody a ask bout one Black Rammy, yuh never see him from yuh born. Yuh a talk bout di nice muscular bad bwoy mi see yuh wid last week? Mi like him beard. But see yah, gad. It look like yuh lick yuh head, mi, mi. Mi nah seh a next word to yuh. Good afternoon, sir. How can we help you today? Afternoon, officer. I waan report assault. Goat, Billy Buck, attack mi last night. All right, Mr. Lee, tell mi exactly what happened. Did yuh see Billy Buck before him attack yuh? Yes, officer. Mi see him run inna di yard through di back gate and start buck down everybody. Thanks, Mr. Lee. We've made the report. Please sign here. We'll update you if we get any lead. Yes, officer. Mi appreciate it. Mi just hope Billy Buck nuh trouble mi again. Unu nuh hear wah happen? Billy Buck mash up di whole Mr. Chin and him friend dem. Now him a run wanted. Mi nuh waan nobody go seh mi seh, but mi hear seh a Rex send him go do it. Dat wicked mongrel dog. Anybody bring in Billy Buck a get 100 grand. Lord a mercy. Dem really a drop 100 grand pon Billy head? A wah Billy Buck a call mi fire now, Father God? Mi nuh tell him fi lay low. It look like him waan end up pon di menu. Rex, mi did see a nice brown and white cistern round a yuh yard back. Mek mi know her nuh. Billy Buck, tek yuh mind offa Patsy goat. Mi, mi nuh want no bruk man. Yuh can mind, kid? Like yuh waan Patsy put mi out. Cockafort, mi, mi. Yuh look like yuh call ram. Mi a tell Rex keep di gate lock. Nuh want no bad breed rammy come jump pon yuh. Rex, mi a run go fi Zuri over school. Lock di gate before yuh go up pon di road. Nuh want dem dutty goat come jump pon mi, mi. Rex cyaan stop mi food. Mi a go link up mi, mi right now. Whisper some nice things in her ears. Dis yah weak fence cyaan stop Billy Buck. Mek Rex and Patsy go siddung. Mi, mi, mi baby. Not even Rex can stop da link up yah, mi baby. Yuh mek mi belly full a butterflies, bad bwoy Billy Buck. But see yah, God, Billy Buck, a wah yuh a do inna Patsy yard? Look how mi warn yuh, and yuh nuh hear. Come galang a yuh yard, Billy Buck. Since yuh a bull buck and duppy conqueror, mek mi ketch yuh back inna Patsy yard. Show yuh a who a roll thunder. Nuh seh a word, Rex. Memba yuh diss mi. Likkle more mi, mi, mi baby. Billy, mi granny seh when chicken merry, hawk deh near. Mi a lef yuh to Patsy. A bet yuh get worse than wah Dingy get. Rex, yuh chat too much. A who name Dingy? Nuh worry yuh head bout goat business. Mi and mi, mi have a strong connection. Listen dis. A same way mi a go do yuh when dem curry yuh backside. Dingy gone a hell. Dingy nuh deh nowhere, no, no throne. A nuh so people go a heaven. Lord a mercy can't, nothing Lord a mercy Dingy never seh. I'm saying to us, we haffi know weh we a do and seh. Easy offa dem argument deh, mongrel. Cause a last night mi dream seh dem curry mi. Mi shoulda listen yuh, yuh know, Rex. Anybody bring in Billy Buck a get 100 grand. Mongrel, yuh nuh hear wah a gwaan? Police a look fi Billy Buck. 100 grand reward fi who bring him in. Stop tell lie, Rufus. A must joke yuh a mek. Mr. Chin, dem really serious? I hope Billy lay low till dis breeze off. Yuh know wah, Rufus? Come to think of it, da 100 grand deh woulda do mi well, yuh know. Oxtail and beans fi days. Mongrel, yuh nuh easy, yuh know. Yuh mad, Rufus? A likkle joke mi a mek. Memba seh a mi artist sing. Nah sell out mi friend dem. Billy Buck a mi loyal soldier. Speaking a dat, mi see a new girl move in round a Miss Merle yard. Wi need fi portal round deh soon. Good day. Anybody round here know one Billy Buck? No, sir. Wi never see him yet. Mi hear seh a man Billy mash up bad bad. All Mr. Chin get it wicked tough. Tek time talk. Rex! Lord Jesus Christ, have mercy pon mi soul. A who mash up mi gate? A so mi come see it, Patsy. Mi a wonder if a wild cow buck it down and run through di yard. Dem footprint deh nuh look like cow. It look like a goat to mi. No, sir. Unu nuh know goat foot. Dat a cow calf. Nuh worry bout it, Patsy. Just mek Spencer fix it back. Billy Buck, come out anywhere yuh deh. Billy Buck! Come out now! Wi have feeding fi yuh. Mi cyaan wait fi collect da 100 grand deh. Father God, mi a beg yuh, cover Billy Buck under yuh blood. Nuh mek dem nyam him, Jesus. Mi hope him a lay low. Billy Buck, yuh name hotter dan Scotch bonnet pepper. Meet mi round Gussie Cow Farm right now. Less dan three, mongrel. Now now. Billy, hear wah a gwaan. Mi a mek yuh gwaan cool out round Rasta Monkey till everything die down. Mi hear seh dem a plan fi corral yuh ends. Alright, mongrel. Mek wi move fast before somebody spot wi. Mongrel, a weeks now mi live inna bush and nuh see yard. One bag a grass mi a nyam. Things soon good again, Billy. Forward. Billy Buck, come mek mi bring yuh pon a safe ends. Round yah so yuh nuh haffi worry. Just lay low and listen weh Rasta seh. Respect fi look out fi mi, yuh know, mongrel. Yuh a real friend. Mi glad mi defend yuh from da Chiney bwoy deh. Di bwoy dem learn dem lesson now, Billy. Yuh shouldn't buck down Patsy gate still, yuh know. Dat probably a go cost yuh. Rasta, wah yuh a deal wid Far Rhine? Long time mi nuh link up wid di man. Mi waan yuh tek care a Billy fi mi. Rex, mi lion, memba seh a love guide di yard, and only unity can build safe ends. Billy safe yah so, man. Nobody cyaan find him pon my ends. Nuff respect, yuh know, Rasta. Mi a touch back inna di lane go see wah a gwaan. Tell Billy keep him phone close. Alright, mongrel, walk good. Hello, Mr. Black. This Mr. Lee. You have any news about Billy Buck yet? Nothing as yet, Mr. Lee. We're working on a lead. It has been weeks now, and Billy Buck still roaming free. I want to put the reward to $1 million. Get the word out in the street ASAP. Listen up. Get the flyers out into the streets right away. $1 million reward pon Billy Buck van. Everybody in town must hear it today. Police confirm a $1 million reward is now offered for Billy Buck. Flyers are being distributed across town. Good afternoon. This is TVJ News. A $1 million reward has been announced for the capture of Billy Buck, the ram goat at the center of a heated community clash. Police say flyers are now being distributed across the parish. Hey, Jack, we need fi find da goat deh, yuh know. Drink white rum fi days. Hear seh a back bush him a hide out. A today wi a ketch Billy Buck. Mi need da million deh fi fix up mi house and buy some hog fi raise. Unu nuh see dem a offer $1 million fi ketch Billy Buck? Da million dollar deh woulda do mi well right now. Start up a likkle business and build up a one room fi rent. The search continues tonight for a black ram goat known as Billy Buck. Authorities have announced a $1 million reward for information leading to his capture. Boxcova, $1 million. Den a wah dis yah goat yah do so? A dem big breed goat dem mi want fi mi mi. Mama, mi know weh da goat deh deh a hide out. Mi see him and Patsy dog today. Call di police dem now. Hello, officer. Mi son see di wanted goat. Him deh round a di back a Ital Ras yard, right a four-way beside di train line. Yuh sure it's Billy Buck? Once we confirm and ketch him, di reward will be ready. Hold him down! Tie up di goat, quick! Tie up di goat, quick!